Die riomh seo briain ag léamh na nuacht don bhí me ag gur an inneog sin leidú ní bhéadú. Nis, die riomh briain ag léamh na nuacht don ine an éanú lá deirfór 2016 bain mór fictiúr an leathannaí thosaí leis an achran leanúnach san Íráig go háirithe idir trúpaí na Coirdíne agus saidúrí iad an Stáit Islamaí. Feictear pléasc má éigin inaice náhaireán san Íráig tá faoi ansaí ag mar idir an trúpaí na Coirdíne. Pictiúr agus mé bheanúir a pictiúr tá sé níos scantrúlaí ná mar a híl mé ar dús. Híl mé nach raibhánach deach ó bhuama ach sér tá an ná iarmhairt díreach an bhuama mar feici míad na smidiríní á gaithimh san éir. Meiriceá go mbun bhfuil smidiríní daoine le feiceáil ina measc ach is léir go nionthach bhuama mar sin an domáist de aine a bheith faoi. An feictear fiú an brú bhuama más féidir é sin nó rán an brú fronta ag teacht amach ó halamh náid an bhuama. Agus ní gríon greif cumisce sin, gríon greif atói go bhfuil ar an spotta. Bhí de spóideacht idir Hillary Clinton agus Donald Trump agus dar leis go dismóid an lucht féchanna ní raibhánach trasnú an tám ar fad. Trump ag churisteach ar Clinton agus i teach trasnaid an tám ar fad. Bu é an trasnú bu thuléire domsa ná an chaí ina rúirte gan mór an gdíasú dáliamsa. Thó Ghránna atá sí mar bhean agus b'fhéidir gur bhain sin le níor cheangail mé sin leis an gceist bhí faoi chomína faoi chabidil gan mé leisceil a chuig an am ach bhí sí labhairt amach faoi i híl me gur sí labhairt faoi dhinmhile ach bhí sí labhairt faoi leas sóisialach agus cáin agus go tuban tháinig Trump amach leis seo. Baineann an tált seo le fearrastáach man leis an ghaí ina bhfuil ceisteannaí bhain ag cumascú faoi na feachtas seo agus Trump ag ina imrá.
feictar sreath nó scata ceistúnaí bhain ag teacht le chéile do bhótóirí librálacha agus iad I bhfuidim Hillary Clinton í féin. Le roií mé beganí níos mó faoi gan nóméid. Cuireadh ceist na bhreise Donald Trump I níon na díospóideachta ag fiafraí de an 60 sé leis an méid dúirte sa díospóideacht go gaiideach sé in an bhóta dá mo gá. Tá muid chun bhuachaint sa sé. Níl súl ag níos dar liomsa ach gríosú agus cruniú bhain taca. Ghlacha sé leis deir sé más tora soléir é. Níl is go muis chad is tora soléir an bhíidir go gceapann sé go mbeidh an táchan cóngarach agus a bhí sé Al Gore agus George Bush dar liomsa ní bhaid. Tá racha mé reis go dtíon scéal sin faoin na Coirdínigh mar ní ruirt me mór an fúb. Le fad an lá tá na Coirdínigh dí chealmhathe dálamh tócaí go níráich an Tíre agus an Tuirc agus fecinn si deis Kurdastáin a bhunú. Má imríonn siad na cártaí gceart in an Stáit Islamaí in Bashar al-Assad agus in rialtas na híráice agus na Tuisce agus seo hiad á réir sin ag tuairteáid an annachchain agus ag gonsaí an Stáit Islamaí sús le na méil. Tá Stáit Islamacha idir dálín ag freagart le charbhúmaí féinmharathe agus míanaí ach ní léirdom san éanchar go ndéanadh sé sin mór an mhaithesa. Tá na hairm eile tréáilt go mhaith go rómhaith don Stáit Islamach nach bhfuilm tú ach ceannarcaí agus ní leis agam céanáis ceannarc féidir chuineáil bun sa ghainneamhlach. Tá bhis féidir féidir. Faoi dhéad tá an bhreatan. Ní leis agam is an an bhreatan é sasanna é nó an riochtaontaithe ach tá an bhreatan gáardú na teire Checkil an seo cinntiú gur focail banis go nach é teir mar ní focail é úsáidte de go ná. Telgóid. Bhí me dal an scéal bhí mé géad telgóid úsáid. Banis cinneach go maith. Bhí teir ag bhaint le hóimeachchas le fad an lá sasanna. Chuireadh cúrsaíú na mílte as hóimeachchas agus níos tá rialtas na Breataine ag chuir ag tuairt párdúin do aine
Cham é seachad mis. Sinné. Bhí sin a bheith agam. Cheantaíú as thuma ghineasachas. Níor ró an bhreatan párdún leo ach tá sé tuairt párdún dóibh má higann tú leatma. Ón bhliain 2012 gomach bhí snán iarrata sa chur isteach de einam a Ghránna is soorta párdún generálta seo Ceis. Ní hé an cogus tíre an taon fictiúr chlódach a New York Times bhainnean an dara fictiúr le reilig in Georgetown a bhfuil fáilí úfásach díanta le fada. Gudibhin tá sé sríoch tití léig gan chomhairhneachaí agus ar nó reilig de Ghrínigh Gurma é. Agus tá chaomhnóiríonna sé tuairteáir i gcéire an meas céanna a thabhairt do na mairibh an inte agus táthar a tuairt daoine in éon reilig eile. Ais go scéal Donald Trump agus Hillary Clinton. Cé aige inis atá róla teabhairc. Déanann a New York Times tagart do aisiompú. Bhaí Donald Trump an seabhach agus muidir dul isteach sa díospóireacht seo ach is sí Hillary Clinton an seabhach agus muidir tíocht amach. Go háirithe I dtíobh policy gnóthaíocht trocha. Trocha. Is léir go bhfuil fuas sa smir ag Hillary Clinton do Vladimir Putin ceannaide na Rúise agus má bhaineann sé sin teachbán amach rud dúi darlumsa bhí an chaidirmh a bachrannaí idir a teachbán agus an Rúis a bhí an le fadan lá bhéidir tríocha bliana bhéidir. Sé. Nach eisteach dear an scélín seo le Lizette Alvarez gur féidir leat a bheith ghlacha le gradam gus tú ag teacht amachchas limousine agus coppla uairich leige dar gcéan ag léimtisteach I gcár sa gobar mar thiománaí Uber. Déanann réaltaí na telenovelas na Sobal Chlár Spáinise seo mar gur fíor bheagán airige de thuileann siad mar aisteoirí.
agus chathair siad mar sin obair faoi chun an císa íoc. Meiriceá dúin, tá tití amach idir na Filipíní agus na Stáitianta go háidithe sa réis chuirt Barack Obama na Filipíní rianta 16 ó hin. Wesley Rodrigo Duterte uachtarán na Filipínach a Barack Obama tuairt le fios nach raibh cheadal laghad ag Obama a bheith á sciulla. Man is céil is caithama cínte bhfuil a focail ceart a go man seo. Sé jobbar. A bheith á sciulla as sáú ceart a déana nuair a bhí ceart a déana á sáús na Stáitianta an tám ar fad. Ach dúirt sé seo go hanhaslach, gúsáid in na mini móra. Idir an dálín chuin tín rééis léimtisteach sa bhear na bhil, agus tá a winteris nó muilúd a haise cín tálathe idir an tín agus na Filipíní. Seo tá siad téis teachtar chóréiteach gur cheart cóchaintsaní a dhéanamh faoin ainas leanúnach faoi airge na Síne ó yes? Farge na Síne ó yes, stocha sé chóra go bhfuil a Edrivig felsúaitrab agus rud a chuir se tíá na Stáitianta. Má tá ceart déana tearc san Éigipt, tá siúcra tearc freisin. Go dtíobhinn tá easpa ceart siúcra sa tír sin agus bhucham líne beidir ach is gnách do phobal na Éigipte chuig nó sé spúnóg siúcra chur isteach in dé agus in gafaí. Agus chathan an dhéarchéim siúcra seo Abdel Fattah el-Sisi a uachtarán na tíre sin isteach in omar na géarchéime. Tá á cháine go géir as an easpa siúcra agus rud eile. Tá aonam an iir seo dearmataí agam ach go fearr in Virginia sílim riant 16 ó hin nó níos mó, beidir riant míana ó hin. Broin de chuid an NSA a ghuid agus choras an NSA a háú. Tá geiste gan chúise hóidí a chúisih as an achta spíireachta a bhríse a háú ríise dócha. Níor chuda mé mór an eile faoi an éachar a chomháin gur chuidirhain i léigear sé tógáil cód a bhaile gan cead ga chaoiche.
Rick Pitino, Chóteálaí Hisfeile na Bhfear in Ollscoil Louisville. Ná chafaí amach nuair a leid chuirfí ar fionraí duine cínt bhí lár bhuiil scanúil táide. Ach is cosúil go mbeidh Ollscoil Louisville ag taú leis agus ag seaú leis go deimhin féidir á chosaint agus is léir dar leis a scéal nach mbeidh múisimar bith ar an Ollscoil agus nach dúirí an scéal seo scanal ar bith dóibh. Ná íorann iris agam céir do hála. Bain sé le gnéastearn ach ní léanú deile le rá agam faoi. Scanal agus sport. Tá fisrú a oscailt ag an NFL i dtíobh Josh Broin na New York Giants is rééis gur tháinig geolas nuachan solas faoi na Róil 2015 as míúsáid dhéanna ar a bhean chéile. Scéal áitiúil as Nuacht. Is cosúil go bhfuil se mar gnás ag camilléirí áide tá tacaí díreach as sa tín síní Nuacht a hargaidú. Tá gunn siad súsach go bra cáirtiúil ar a tráid nó sa siopa ag gealúint bheannachtaí dóibh. Sa rééis dóibh a ráiliú go bhfuil iomardartha. Tá mé ag déanna chinsa go bhfuil an focail ceart am. Tá mé a gúsáid an focail an nochail cheirtigh go cínte iomard agus mí ortún agus mí á. Agus thógann siad seoldra agus gaigealtas airgid go dtí teach an chamilléire chun bheannachta dhéanú sa gcíonn go nárdófar an mí á. Idir an dálín ar nó gointeann na camilléirí an tábhar sa bhála. Wells Fargo níl stop leis a scanal an seo arís agus a rís níl múisim ar bith orthu is chumas é teach leo. Ní thugann an neachtar seo scanal dóibh a chuiread fiú agus 5,000 go léi aibrithe ag gcuid a bheith ná bhór ar bhann eagraithe ó Chostaméirí. D'oscail siad cúntais bréige de Meiriceá, Seandaine agus daoine eile dar leo a bhíonn na nglasóga. So má tá cúntas breise agat sa Wells Fargo gheallam leat dar leo go mo glasógú ina stúile. Tá scanán nótacha amach. Scanán filite agus peanmhar dar bheanna Moonlight agus play le teachtaníos ir óig gaidim.
gan an persanta sé ach cápéis fráineach sóisialta freisin. Well sinad na scéalta móra go léir, tug chu agam dhíomh don ine an éanú lá fichiid mí dhearafór rábhíle séideag agus idir an dálín goim raithté ar bh go léir ó súlacham go maimmuid ag chaint le chéile a ríis Sarawad. Slán is.